Okay, cuairte, Díomh, tá súla go manis go dtugann sibh cén fánach raibh mé caint libh inniu, feici sibh gan cúpla nóméid ar rénos, cén fá, war iver hain níl mé géirí an omarcha ibre hortíomh go chuirtha tuisciúil sibh ag déanamh an ceist faoi géivean agus comála sin bhí mé ag déanamh seo. So tá muid mar gheall mé díomh, tá muid go bog ará go dtí daoine ar Imeall na Sochaí. Tá brón ar an faoi seo, tá cúpla bosca nach bhfuil nílas gom cén fáin ar tháinig an teacs a níos, ach tá sé sa bhíor cheann sa Parabont agus rocky méid idir an gá cheann an seo, okay? So daoine ar Imeall na Sochaí agus cílíonn sé sin daoine atá ar Imeall nó imeilethe cílíonn sé sin go bhfuil siad on the outsides nó marginalised atá an, okay? So is aiste an bhá é seo mar tá a lán grúpaí gur féidir leat caint faoi and then má tá tú cliste faoi tá tú ábalta é sin a úsáid. So like mar hampla má hagan rud ag an suas faoi fáib na tíhiíochta, there's going to be a long ruddy own stuff shock or fade left that you saw in shin. And rud céine leis an gcóras láinte which we will támuid conné sin a dhéanamh an céad aiste eile, okay? We see bhí sé in animus a bheith ar an scrú a nuirí. Chomála sin ní raibh sé, ceap mé go mbeadh sé marall ar an na fáimna leis an céir cervical cancer agus mar sin. Ach níor tháinig sé níos. Now, é sin ráte curú an scrúdúil chéile I bhfad ribh é seo, so ná bí robúir faoi. Ar rénos, tá méid dullar tangent, so tá brónar. So book muid ráigla seo. So, déist mé le gach duine, okay? Agus deara, do you know what, just gartig mé chun plan off an muid gachwood, okay? Agus tá sé suas díomh, cén grúpaí bua live a úsáid, okay? Ach den cín scoil trí grúpa agat, okay? So, dús feici sibh cuaigh mé tríd na cúisina, na faibanna agus an sin na réiteigh I mo thuaim se, béidir go mai rudí eile a gcuibh, agus bhrálam é sin eá. In áíire, má tá tú difriúil seasan tú amach, okay? So, grúpa a hain ná daoine faoi bhícomas agus tuigeamíd céir é sin tar éis 4 mille se eá, so daoine cosúla Paul ar an train, okay? So, daoine agus anseo, bhí mé caint faoi mícomas physiciúil a comála sin intellectual coma, okay? Agus feici sibh sin again second, okay? So sin an cé grúpa. An dara grúpa ná na tefic nó na daoine a hagan san seo béidir ón tíria nó mar sin ní hamháin an tíria ach béidir ón tíria. Bhí láthair sin an grúpa is mó is soca atá san nuacht. Okay, iver trí an lucht siúil, so sin na daoine a bhíonn ag boga ó ní ó heacha, what orintá ó heacha ach go áit go háit, timp na hhéireann agus timp na hórpa. Daoine gan díran sin daoine gan teach, daoine atá ina gcónaí ar na sráidena nó béidir an óstáin nó mar sin, okay? Sean daoine faoi láthair, daoine agus anseo, I'd say daoine atá níos sinne ná, well, shocked mlína is seaca sin an an fin sin faoi láthair, ach dearhan really shocked though agus níos sin an sin, okay? Nuair atá tú ag smaoine bhar sin. Not, I know trucha seems Sean daoine ach not mar sin mar hampla. Daoine gan díostathe sin daoine gan post agus faoar mionlig etnacha. So sin daoine a hagan spéidir tá dat difriúil ar a Kraken, nó hagan sios ó tír eile, nó béidir tá religún difriúil le na daoine sin, nó mar sin de, okay? Tá brónar am tá cat ag déanamh iirecht teachtasteach an duras, obviously tá si faoi glas amach, so just má cluisin tú ag scratchá tá brónar. Okay, so an cé grúpan in níla is gom cén fá nar tháinig stuff suas an seo, okay? So bug címuid tá mé chun dul an seo, mar tá sé an seo, okay? So, daoine faoi bhícomas sin bhar hain agus tá brónar níl mé ábal a scríomh ar seo, okay? So, bailach eile nó termí eile is féidir leat a úsáid, nuair atá tú ag caint faoin grúpa seo. I bhar hain daoine mícomas sacha, okay? Daoine faoi bhícomas nó daoine mícomas sacha. Okay, tá sé sin Jackar leis an gáchean sin fiocin cean amháin agus danin leis. Daoine crólite freisin sin bailach eile a bhfuair mé ó Teanglann. So Teanglann sé go náis go maith ó héobh termí. Daoine déirmhachacha
Jackar é rá a cearclúir le trú agus an cean is fiarlumm ná duine le dia. Okay, nó daoine le dia ach in áíire duine le dia tá muidir caiint faoi duine amháin an sin, okay? So just ná bigí bortha faoi daoine faoi bhí cumas faoi plus H, okay? Ach yeah, an cean dearnach actually coolméis sin ó sagart nuair bhí mé isteach ag tuairt cuairte ar maiadó rih an nullag san ospedéal bhí sagart isteach an agus thug sé an termime sin dom agus just ceap mé go raibh sé go hálan agus ri tá muidir caiint faoi duine le beidir mí cumas intellectual an sin, okay? Okay, so I think go sé seo cear glóir sa cean eile inis. Ionfach, okay, so na cúisina. Céim fá remember an aiste seo tá sé faoi daoine atá ar Imeall na Sochaí. Céim fá go bhfuil siad ar Imeall na Sochaí ná an pointe nó an argóint atá muid a géirí dhéanamh. Céim fá nach bhfuil Sochaí na hÉireann chothrom do na daoine seo, okay? So ibar hain tá aspa áisina. Okay, tá aspa áisina. So tá mar hambla taxi ha instrocha. So sin taxi ha atá tú ábalta dul isteach an tú I gahir rohi, no mar sin. Now actually tá tahi aga mar sin. An blian se hugan or an blian se caite bí dul go dían ospedéal an ospedéal le maiadó agus I sé I gahir roha agus bhí mar ag fánig. Bhí sé ceart glóir ag dulgadí an ospedéal a thóg sé níos mó ná ó an clé chun taxi á chun seacht agus é bhailiú agus tháinig trí taxi le siad an ama sin cé go raibh taxi instrocha peocha agam bhí sé ranithe agam ar an app fós tháinig trí taxi nach raibh instruchta ar churbe agus orintanta bhí siad instruchta ach bhí an ramp ní raibh an rampa sa taxi ar an lá so really hiig mé an sin cé go like tá vibe an a bhór le seo. Comáile sin aspa ordathirí in áisina, so tá sampla eile agam díobh an seo, so mar hampla Captain Americas. So cúpla blian ó hin, God, seacht míon ó hinis, tá cara agam Jack, agus bhí timpise ú fása aige agus níl sé an siúil inis. So tá sé sin ag gahir rohi agus rinne mé botún an a bhór. So ní raibh méid smuoineh, agus bhí mar chun buúla suas, just chun, BAall, agus rainig mé Captain Americas. Agus ní hé go dtí go neaci mé go Captain Americas, agus gur chur mé ceist ar an garda sláán dála as mu cáil an tuair ahir, ní léon ordathir, ní lech stairí an sin. Okay, agus tá a lán áisina in ar an cosúla sin. So má tá tú an smuoine bhar aon rud eile is sampla sin. Fiú ar scóil, like céir a tharlách dá méach duine I gahir rohí nach raibh an an dul suastáire ag freistal ar scóil. Okay? Comáile sin tá aspa rampi, tá go leor ar na sráidna agus tá fiú na sráidna níl si cothrom níl si jazz tá si tá lom bumpanna ar an talamh. So the rudí beaga mar sin smuoinnig an seo. So saolig go bhfuil tú nach bhfuil tú ná siúil nó fiú más rud é sean duine an seo agus níl sé éasca dóibh siúil. Rudí cosúla an bhfuil na dúirsí lehan golóir an bhfuil céimeanna chun dul isteach go siopí tá beidir tá si devan. Okay? Okay. Comáile sin tá idirchas difriúil. Okay, ag daoine go háirtha daoine an seo le míchumas intellectual. Agus bhíonn si deilta, cílíonn si sin scape amach nó divided an gnáth pobl. Okay? Now, tá dlíana in éireann, tá brodan tá dlíthe in éireann. Faoi seo, caithí gach múntóir tréála dhéanamh ar, ach níla is agam an bhfuil an tréá sin le bheith macáinte libh an bhfuil sé mac golóir. Ó héh tréáil de. Conas ceirúla duine le beidir a lán Jackreachtaí le fálam. Seachas gná Jackreachtaí, So té gná na daltaí mar sin bíonn siad ag freastal ar scoil speisialta. Agus an bhfuil sé sin fearálta, nó níl sé fearálta, an bhfuil siad ag measca le daoine eile ar an níos céine lob, ach daoine atá Jackreachtaí acu freisin.
agus an bhfuil sé sin ceart. Is ceist an a bhórí, agus ná bí bortha níl aon freagar ceart nó mí ceart, okay? So just bhálam de chóram a chluisteáil an sin. Rud eile a bhí méid smaoine bhéir ná na héanad útachas. So éanad útachas, okay, so tá sé sin an sin má ecin sib an sin, just tá sé san óra, okay? Just tógamach an I má tá tú géirí a chur san uha. Now, éanad útachas sin ASD units, okay? So tá siad in lán scolanis agus cílíonn sé go bhfuil rang speisialta de dhéine le útachas. Agus ní bhíonn siad ag freasta ar rangna le gachtainna eile sa scol. So a ríist tá gialt an seo. Okay, so tá grúpa amháin atá agus tá éispris nó taithí difriúil acu ar scol. Mar, okay, tá siad sa scol céine ach níl siad ag masca le daoine eile. Okay, cumáile sin beidir aspa éidechas ag an bobal. Agus beidir bhfuil anolalas, okay? Anolalas feici sibh é sin go minic an seo sa PowerPoint seo an focail sin cílíonn sé sin ignorance, okay? So anolalas faoin míchumas agus beidir mí hiiscintí, so beidir nach digan daoine é sin, agus an raibh éidechas aguain, like in á riúra ní riomh im a héal ní síoch aon duine síoslum agus bhfuil seo actually chun is atá sé chun a bheith i gcathair ruthí nó chun a bheith chun útachas a bheith ort nó chun beidir deachreacht féile meile intellectúil a bheith agat. Déile mé sin ó mar chuirde ó mar chuir deach nó an telefís nó mar sin. So an leor é sin agus cé áit sa curriculum an féilinn é sin a chur isteach. So rud a bhí méid smuoine bhar níos luúthe ná rangna OSSP ach má tátain an bheith níos cruthaí difriúil an sin. I think gombeach sé sin go más. So really smuoine bhar sin. Okay, arénos tá méid dullar tangent go dtína réite go ríist. Okay, so de fibanna atá aguain marhealar na rudí seo. Ná níl daoine an áisina a thucint, so mar dúirt méid le Captain America, ní raibh Jacko ní raibh sé ábalta dul an sin ó 2012. Cumáile sin tá an busanna nach bhfuil rampi an dabas á clia anha céirt faoin air coach nó mar sin. Okay? Tá beidir ospedal scol mar dúirt mé ar scol. Okay? So tá orintá níl daoine an servicí agus áisina aá marall ar na fibanna fisiciúil leis an bhirgnamh. Okay, cumáile sin tá tréimhsí bethebh fada. So mar dúirt mé, so tréimhsí bethebh sin an méid ama atá tú ag fannacht agus go háirithe bhí méid smaoine bhar an taxi an sin. Cumáile sin actually scéal eile atá agam stoppi méid ar scéalta now again second. Ach Jack is cuihanlum an blian in ní a himpiste, so beidir blian níos déine. Bhí sé géirí dul gotí an fictulin, agus bhí sé ábal a taxi á gotí an fictulin ach dúirt an smánaí taxi dó. Ia tá mé ábalta tú atá gáil ach ní ba mé an tú a fiocha suas, mar caihí mé ba mé dul straach go leir na cathrach mar sin an áit atá an targad le déanamh ihe hína. Agus bhí like what, so just by my fáí dún léire like gan si bháile basically. Agus ní raibh sin an dul gotí an fictionan. Ach ní smuoineon muid agus mis se leat níor smuoine go riomh ar sin gotí go raibh taithí agamir. Cumáile sin tá a lán rudí níos costaí. Mar hampla sa smuoine mé cá sin ach tá tú an a lán súna bhar a lán rudí. So beidir go bhfuil athrathe le déanamh bhar an gcár. Agus tógann sé sin airgid. Fiú eitiiltí. Mátá le Ryanair más má leat cehar áil ar an eitleán nó amachchas an eitleán cosnaíonn sé airgid. Cumáile sin tá úgnas ar daoine. Okay, so más rud é go bhfuil siad I rang speisialta nó ar scóil speisialta agus, ní bhualann siad le a lán daoine eile, beidir go bhfuil úgnas arthú, agus an rud is mó ná tá saoil difriúil acu, agus an muisi sin thereálta. Okay, so na réitigh agus a rís seo is más muointe, okay? Ach aon rud buairlaat curves struck déine, okay? So tá géir gá le níos mó taxithe instrucha in ar an nílaon déit faoi sin. Tá gá le níos mó áisina daoine le deachreachtaí fisiciúla, so mar hampla an sin níos mó caithear ruthí níos mó beidir
like an styra bio ná an caiúr hé an suas an styra nó mar sin nó really an rud an seo ná caihí áitina an fergnamh agus an áit caihí siad a ahrú ón is gohfuil daoine faoi cumas ábhat a teachtasteach. Cumáile sin tá níos mó tuiscina agus éideachas níos fear ag tastal. Sa mar dúirt mé an sin an curriculum OSSP beidir níos fear. Ach rud eile a bhí me ag smaoine bhar níos déine agus feici sé bheith seo ná céir faoi curriculum litríochta agus cén fánach féidir rud ag an chuisteach an sin itá scrífa ag duine faoi bhí cumas nach meach sé sin go maith. Agus cumáile sin an mu tréán níos fear de bhúntóirí ag tastal. Chun idirchas in chuimseach ará. Now, déir dar leis an rialtas tá idirchas in chuimseach a gcuin. Okay, cílíonn sé sin inclusive education. Ach ní bhór mé tréán riomh chunas duine le mar hampla Down syndrome chunas duine mar sin a bhúna. Agus an ceart go méach an tréán sin ar fád a gach múntóir agus an sin an méach gach múntóir ábhalta gach duine a bhúna sa scóil céine. Okay, so a rís is ceiste tá argó deile lei sin cumá. Okay, so an dar grúpa ná na tefic, okay? So sin na daoine beidir mar dúirt mé tháinig ón Syria nó ó éon áit féidir gur tháinig siad ó America for all we know agus atá an seo. Okay, daoine actually an rúis tugann tháinig cúpla duine an seo ón rúis an bhliain Sochaí tus go raibh siad Imeall mar go raibh siad homogenéisach. Okay? Okay, so focail eile gur féidir leat a úsáid chun an rud céine ará ná dídáinithe chunig mé go bhacha a lán daoine é sin. Nó seo really an sin an terma a úsáid an féin. Okay? Nó an gá chean seo sin refugees. Okay? An seo iarththéirí charmin nó lucht iartha charmin sin asylum seekers. Okay? Okay, so na cúisina atá tefic ar Imeall na Sochaí an Éireann. Well, ar dús cén fá go bhfuil daoine an seo in Éireann. So bhí méid smaoineh ar an tíre an sin ach mar dúirt méid tá an rúis tá lán áitina eile le cnílacha eile, okay? So ach sa Syria tá cogad mór ar siúil. So caiithfí daoine a Malta a ágáil tus go siad Imeall tá siad in náinseir. Okay, Imeall in náinseir. Tá aneolalas freisin in Éireann. Cén fá go bhfuil na daoine seo ar Imeall na Sochaí nó Imeallthe bhfuil tá aneolalas, okay? An focail sin a ríist aneolalas ignorance, okay? Bhí cultúr eile agus cultúr difriúla. Agus níling déag faoi ach tá a lán míhiiscintí ruach mé sios an sin. Mar hampla tá agla ar daoine faoin gustas, so tá daoine gurí nachjoí a lán daoine isteach mar ba an rialtas ag íochá sin, agus cílíonn sé sin níos slúd airgid chun ceirú le daoine éireannacha. Tá agla ar daoine freisin coolla mé daoine grá go bhfuil agla arthú go gcuid for a gcuid bust, agus in áíre níl cead ag tefic ebrú ar dús ar feúpla bliana a réó, so tá sé sin just seafóideach. So gan éana go tá míhiiscintí dulachán. Rud eile agus táim cínte gur cuihann le bhéh seo go raibh sé na man cumarsáide, agus fá le brateach ná bhí agla ar daoine go mbeadh Aiste ag seachtasteach sa tír, agus níl éon cheist faoi. Is aneolalas é sin. Okay, sa láthair díreach sin direct provision. Okay, so beidir gur coolla tú faoi seo hána féin tá cúpla óstáin tin buna tíre atá in úsáid más sa láthair díreach tá like dorms freisin an áitní masní sin bhí sé cosú le butlins nó ónnig campála i gon é an lú sé an bhór a níis is sa láthair díreach é. Okay, so in our vera an rud atá gceist le sa láthair díreach ná campi. Okay, so tá na daoine an seo tá siad scapa ón boba a rís tá siad deilta, tá siad curtha a ligin éon áit amháin agus níl éon masca. Cumáile sin níl cead ag tefic ebrú, so níl deis nó seansa acu mascú leis an pobal éireannach mar níl siad ag dul amach ag obair. So céir atá le déana bheith na daoine seo don lá. Caithfar go bhfuil sé an ladránach a bheith is sa láthair díreach. Okay, so na faibanna
Gan é go tá trauma níos massa. Okay, ag na daoine seo tá trauma arthú ar é nó taréis más rud ag go bhfuil siad an seo ag éirí charmin tá trauma acu ach tá sé níos massa ar hagann siad an seo agus an sin tá canílacha uafásacha acu. Tá ugas agus agla ar chuoine fós nuair a phrocann siad áit sa bháilte agus nuair atá rudaí fós Jackar an seo is minic is scapan an galir dubh. Okay? Tá caníochas freisin agus scapan anolalas I measc an phobal an seo, so mar hampla mar dúirt mé an argón sin faoi ISIS agus daoine ag teachtasteach tuis go bhfuil siad ag teacht ó thír Muslimach is caníochas é sin ach nuair atá daoine ag caint faoi rudaí fásan an caníochas. Okay? So tá go leor acfanní freisin nach bhfuil an úsáid aghain nó acfanní cílíonn sé sin resources, okay? So tá a lán scileanna sa tír seo agus lán ólais nach bhfuil an muid ag úsáid mar níl cead ag na daoine seo oibriú. So scileanna agus idirchas nach bhfuil ag ceirú leis an sochaí mar hampla. Tá canílacha oibre uafásacha nó tá mé ag smaoineh rinne mé dúsá mé an focail mí cheart an sin canílacha marachtála tá brónarm canílacha conditions marachtála living. On messy scríbaniu. Okay, so canílacha marachtála uafásacha mar hampla bína lándaoine in éon seomar amháin tá aspa spáis acu agus really so rinne mé iireacht an vírus corona an coronavírus a thógáil isteach an seo anas go mbeidh sé suas chun dáta so seo áit amháin burlatha galar, okay, spread of disease agus faoi láthair tá agla an Daoine ar an rialtas go scapfar an galar go handthapaí in sa láthair díreach. Bhí sé actually ar an nuacht ag sé annacht, okay, an písa sin. Okay? Comáile sin ag dul arás gotí an ceann seo tá an doctorí agus balantrí ahain sa tír nach bhfuil cead acu oibriú. Tuis go bhfuil siad ina defa cén fáin nach bhfuil cead acu oibriú faoi láthair agus a scileanna ag tastáhain. Okay, Sochaí agus really déanaíocht é sin na thógáil isteach, okay? An vírus corona is go mac an tógáil isteach I de Aiste. So an bhfuil muid ag athhrú mar sochaí an sochaí uair chrúhálaach muid inis tuis go bhfuil muid ag rá nó duna daoine seo an bhfuil sochaí na hÉireann na gairí níos cruálaí agus is 5 í sin. Okay, so na réiteig Ibrahim canílacha marachtála okay, so sinné litrathe ag ggheart den sin níos fear. Tá loisín cuileann neart spáis ag tasrá. So mar hampla bhí mé in Óstráin actually an blion scáte agus bhí mé ag fánachtán ar an ihe dhearannach a bhí sé ama oscailta don pobl mar bhí sé ag ahrú in go sa láthair díreach. Agus chunig mé chlán amháin agus bhí cúgar páistí bhí an mám ag iompar chluine agus bhí an dad agus bhí siad a lig ag fánacht in éon seomar amháin, okay? Níl neart spáis an sin. Chomáile sin cead oibriú na cead sin permission ceadúnas sin purvis, okay? So lig the dhéine scileanna úsáid agus cúna bhhort an sochaí cehar a thuairt agus tugann sé sin díneis nó féin bheas an duine é féin agus cehrách sé seo leis an galar dó freisin. Okay? Tá idirchas níos fearr ag tastáil agus caithfidh muid really feilim faoi cursaí ratha agus sin rud ní lis gom fiú féin ceapan orintanta go bhfuil sé sin ar éirí ar curriculum na hÉireann. Ní bhí muid a caint faoi cursaí ratha ar scoil current affairs agus faoi céir atá san nuacht. Okay? Agus caithfidh muid beidir áit a chur isteach san idirchas chun feilim faoina rudaí atá ag tarlíonn na daoine seo thar. So sampla a bhí méid mína bhéir ná tá leabhar the beekeeper of Aleppo is ionintach ach tá sé an bhrónach. Bolhin go háir na spéire é ach mar dúirt mé tá sé an a bhrónach sa bhí churamach má tá tú faoi strús ná le é faoi láthair. Okay? Beidir ar an curriculum béarla. Okay? So beidir go féidir le smaoineh ar beidir rud ag an difriúil scanna an numar sin. So caithfidh daoine freisin agus seo an rud is mó I motharmse, caithfidh daoine dúthláin a thuirt de thoramí cníocha, chaithfidh si dúthláin a thuirt do challenge thoramí cníocha agus aineolacha. Okay, an trú grúpa ná an lucht siúil,
Okay, so Dini a bug an watch go hot. Okay, na balag eile sin rá má tá duine amháin duine gen lochsúil na tá taistálaí agus taistálathe ach inárúra seo an tuama a dúsáin, okay? So, gan éana go táláin aineolalas an seo agus mí hiiscintí. Agus tá an anachcuide seo ó léirú mí chrócarach sin an unsympathetic representation sna man conversáide. So mar hampla my big fat gypsy wedding. Okay? Bhí sé sin like as cuiban my fecin sin ar bhí méir go agus ceap mé go raibh sé annach anbr. Okay? Ach ní raibh sé ag ceirú le tuiscint a roint idir an dá grúpa. Okay? Cultúr difriúil. Okay, freisin. Tá gá cultúr an difriúil sa tíir seo. So tá norm hóisialta, cílíonn sin social norms, agus sin really nósanna agus tradiisiúnta, agus rialacha sosialta, okay? Tá siad an difriúil. Okay, sa gá grúpa. Tá luachanna nó values difriúla sa dá grúpa, like mar hampla dúin mar mná cheap muid ó beidir nach bhfuil saoil ma ag mná so I meascan lochsúil ach dó sin tá ag tógáil cluine agus páisí tá sé sin a bhd níos tábhachtaí so is rud tá siad lánsáasta lei sin, okay? So tá cultúr difriúil. Tá stigmí difriúla freisin, okay? So sin really rialacha sosialta freisin, okay? So tá rudaí atá cearclóir agus rudaí nachhfuil cearclóir tá siad an difriúil sa gá grúpa. So mar hampla an béim a chuirtar ar idicus is difriúil sa gá grúpa, rólanna man agus rólan air an difriúla agus religún is an difriúil freisin. 80 an difriúil. Okay? Agus tá aspa commerceáide agus tuiscin a faoi sin. Ní bhíon muid ri a caiint le na chéile. Bhíos na man commerceáide, ní bhíon muid a caiint le chéile, agus caithín muid córa a chosnú má tá muid chun cóbá a roint. Okay, comáile sin tá aspa lo sin, okay? Agus sin an ceann is mó a bhí san nuacht, okay? Agus bhí aspa Loifránstad, cílíonn Loifránstad an ceann seo sin halting sites, okay? So ní bhíon cead an luchttíol socrú i golóir áitina, níl cead acu, agus chuirtar ícail arthú, bugger araig, okay? So mar sin nuair a bhíon cead acu fannacht a bíon roflódú, sin cinálín overpopulation, being overcrowding, agus bíon aspa spáis sanna háitina ina socraíonn siad, okay? Agus comála sin, san áit ina bhíon siad, comála aspa spáis, seach nítar áitina, ní bhíon daoine sásta dullas straach go dtí na háitina sin. Okay? Doctorí nó servisi foreign puist, nu ban an puist, nu mar sin, ní bhíonn si sásta dullas straach má tá is acu go bhfuil an lochsúil ina gcónaíán, okay? Okay, so na faibanna ná aspa commerceáide gan éana go. Okay, so tá gá grúpa difriúil sa Sochaí agus támuid chun fannach mar gá grúpa difriúil mar bhfuil chóra á hosú. Okay? Tá aspa servisi don lochsúil gan éana go. So lectricus tá brodim tá si itá san sin. So sin nuair nach bhfuil daoine sásta teach isteach. Tá é sin mar hampla níl an duine post tá sásta teach isteach tá aspa litrica. Comála sin orintanta ní bhíon uisce nó lectricus na Loifránstad agus cúla mééis scéalta a daoine ag rán nach raibh siad sásta dul isteach agus lectricus chur síos na háitina sin. Comála sin tá bolíocht agus maistíínacht, okay? Maistíínacht sin focail eile ar bolíocht, okay? Gan éana go, tá. Agus comála sin tá, ceir é, fan second, tugi mé rás chuige sin, tá mé just chun folklór lurg. So bug muid raigadí an cé cean eile ná timpistí agus tragót. So cúpla blian ó hin, bhí tinine uafásach I gar gcuin. Actually, tá sé nach le heach am maileach. Bhaine sé roiád ó heach is cuiban lom aníthe. Is cuiban lom ag éisteacht leis na bónán ón brigád dótán ar chuige clog ar maidin agus obviously ní hiig mé cén fá ach bhí sé uafásach. Okay? So mí dearfór an gá bhíle is a cuaig déag for a lándíní boss. An rud is massive fao sin ceapan ná bhí cinálíonn bhí loisiún prána chutha ar siúil mar cail na daoine seo ag balta, like ní raibh éon cail si gach rud. So curú
teach tuhí ar fáil den na daoine seo, tuhí sosiálta, I garrig an sionig. Okay, so sin foxrock. Agus dúirt na daoine san áit sin no, nach raibh cead acu, nach raibh siad sásta go mbeadh daoine ón lucht siúil I garrig an sionig. So bhí sé uafásach. Fiú tar éis tregóide có brónach sin. Ach tá sé simú agus ri léiríonn sé an bhaistínacht agus an buíocht I dhéantar le an chrúpa seo. So I think gur argant ma é sin, ma aon si mac fu sin. Agus cumáile sin tá úgnas an galadómh agus féin bharú. Agus nuair rinne mé pís a bheag taide ar seo, fuair mé macúil an ráta féin bharíthe, so sin daoine ag cur a lámh ina más féin. Go bhfuil sé óra níos óide I más daoine ón lucht siúil. Now, tá mé chun dul go seo, agus buíocht agus máistínacht agus an rud a tharlaíonn sná tá iargúilteacht sosiálta. Gentles. Okay, agus cíann sé sin social isolation, cos níl gachtainna ina gcónaí lena chláin ón lucht siúil, ach seans go mbeidh sé andeacair don duine sin brisisteach I gná Sochaí. Okay, so ceir gur féad lena dhéanamh faoi seo. Bhfuil beidir cumarsáid níos fearr ar dús idir an dáphobal chaithimid tosaú ag caint le chéile agus fás bhí cóhá sin empathy an sin. Okay, ach mar bhfuil daoine ag caint agus mar bhfuil córa an, ní bhaid an deis ag gcóirí sin agus ba daoine fós ag creidúint rudaí nach bhfuil ceart. Okay, tá idirgus níos fearr faoin lucht siúil ag taistal. Ag tastal, Thais gom go sé ar an curriculum OSSP ach in á rira is cabadó beag é sin agus beceartú níos mó elam faoi. Agus an bailach is cear chun félam faoi ná chun leabhart le daoine agus go bhanach páistí ón lucht siúil ar scoil agus gnéon faoís cóide le páistí nachhfuil sa lucht siúil. Okay, so bhí me smaoineh chun é seo dhéanamh beidir go mbeadh scéimena nó deontas chun páistí ón lucht scoil a spreagadh chun fánacht ar scoil ag tasá agus sin dheomhís le idirchas ó bhéal ba níos mó tuiscinna agann mar ba muide caint faoi. Gan éana go tá níos mó loibhrán stáid ag tasá agus seicálacha níos fearr ar chaidán sábháilteachta sna háitina seo. Bhí is a gcuintaréis na tine ag gar muoin dúrúlinn hí na carván hí siad róghar dá chéile agus bhí róflódú agus sin an fágus scap an tine cotápaí sin. Tá lóistín masca ag tastal I mochóram, so chuné sin a chur ar fáil. Now céir is brí le lóistín masca, sin mixed accommodation, okay? Agus tá sé ar siúil faoi láthair le tíocht sosiálta. So cílíonn sé beidir gur coolla tú, tá rial go gaiithí defuoin géad de gachteach nua a thugtar an airan caiithí sé a bheith ina theach sosiálta, okay? So tá daoine ina gcónaí béal duris le duine I teach sosiálta. So beidir bhfuil teach amháin agus ní teach sosiálta é ach sa teach an aca leis tá is teach sosiálta é an sin in aca leis sin ní teach sosiálta é ach tá daoine ag masca. Okay? Agus tá cuasainna ag masca. So céim fánach féidir é sin a dhéanamh. Agus daoine a bhasca leis an gnáphobal. Agus tá cumáile sin tá léirithe nó representations níos oscailta neamh cléanta unbiased ag tasás na man. Okay, so daoine gan díran bím níos tapú lenis tuigim go sé seo fada heáide. Okay, so daoine gan díran bailach eile chuné sin rá nó daoine gan osca gan díran níos gom nó díhravig, so sin focail le daimsiú mé ar Changan agus sa sé sin actually go hálan an cean sin. Okay, so na cúisina, ibar hain an cúlaic na míochta. So idir 2008 agus 2000 is a cahardeg really scoil a landini a buist. So squealu a landini on a buist. Lig a landini ser. Okay? Like cael si the post, just ligu ser, cílíonn si sin leco. Okay? Agus ní raibh si ná íocas an mórgáise a bhí acu. No an cias, beidir an cias freisin.
Now, faoi láthair agus a rís tá sé seo oh no, actually, no, bhfuair fa sin. Okay, so cumála sin hit luach an tí, cochramas dúiltach, cílíonn sé sin negative equity, so cílíonn sé sin nach raibh an teach, ceannaigh sin an teach agus bhí 200,000 inis níl luach an teach 100,000, so cail siad €100,000, okay? Agus bhí daoine fágthaí i bhíocha in debt, okay? Beidir trídina sáile, drugaí alcohol nó cóscara. Agus go háirithe nuair a bhí sé seo ag teach ba feadh bhór é sin in ia. Okay, so daoine gantí don, I think, yeah, tá sé seo ceaglúir. So na fábanna, well, níl aon deagpaí, tá géircéim, tá crisis a gcuineann ar an maidir leis an vibe sin inis, okay? Now try, aimsigh figurí nó rátaí an seo, ní arna mé seá mar bíonn sé gahrú an tamar fád, okay? Okay, bás ar na sráid na freisin, like, gach bliain pluismuid scéal ú fásach san nuacht faoi sin. Tharlíonn sé gach bliain le linn an February, tharla sé le linn an sneachta, agus tá sé ú fásach. Agus tá sé nuairach, mu nuaire muid in éireann go sé sin ag toirliant. Daoine a bhí ag dul ina lí in acha le strán séirí san ihe i mrúanna new hostels. So tá siad ag dul na colla agus níl aithnaú ar an duine in acha le caifa go sé sin scanriú agus aglach. Daoine nach bhfuil an sábháil, tá scoil siad ag íoc cíosa atá ró ord, ag íoc cíosa tá seo gine deach an sin, so an cíos a ró ord, so níl siad ná an sábháil, so really is fáinne fi é sin, a fáinne fi a vicious circle, okay? So ní bhaid siad teach acu, mar níl siad an sábháil, mar tá siad ag íoc cíos. Daoine nó chlána atá ina gcónaí is seomraí óstán, saoil páiste géirí oberháile agus stáidir dhéanamh sa síomh seo in aici lena drothar nó drúfór beidir an gotá cuioine bheadh sé uafásach deacha. Agus daoine fásta atá fós ina gcónaí lena tiismóirí, na daoine sanna trocadaí inis atá fós ina gcónaí sa bhaile. Agus níl sé sin céireach do meabhairslánte, nó do meabhairslánte a tiismóirí, agus níl sé féráilte freisin, mar tá sé sin costasach dá tiismóirí. Okay, so daoine gantíad an na réiteig, well, gan éana go ceapan go gaithim muid níos móte hí a thógáil ar dús, agus an sin go gála níos móte hí sosiálta. Comála sin do gála serviceí lo sin níos fear, seomar de gach duine i chlán, nó ní cheart go méach seachtar duine ina gcónaí an aon seomar amháin in Óstán, níl sé sin soachma. Níos mó airgid tugad na cuman carthanachta a eibríonn leis an grúpa seo sa bhúséid, so cosú le an Peter McVeigh Trust nó Merchants Quay, nó mai sin chun níos mó airgid a thuirt dómh. Onas gur mai sin ná obair níos fear aonmh, agus beidir deara a chur le daoine ar an tráid. Now, tús áte, cílíonn sé sin first dibs cinálíonn, okay? A thuirt de chlána atá ar listí bheitheh de hiíach sosiálta. So chun tús áte a thuirt duna daoine sin má tá chlán ann, má tá páistí ann. Now, fergnamh fulva, so fergnamh nach bhfuil aon duine isteach an úsáid chun loistín a thuirtaí gantíad an. So mar hampla Apollo House. So I think go raibh sin 2013 nó 2014 begar é seo a chur isteach ag gcóirdeach Google, okay? Agus bhí fergnamh anna bhór i leor cathair áthaclia. Agus bhí sé faoi náma, bhí sé folamh, okay? Ní raibh aon duine isteach an, ifigí a bhíoch ann, ach ní raibh sé an úsáid. So cuaí grúpa duine, grúpa daoine mór le rá, actually bhí Saoirse Ronan agus Glenn Hansard sa grúpa, cuaí siad isteach agus thóg siad an fergnamh, agus chur siad daoine ó na sráidna isteach den fergnamh don nolig. Céir de Harla, do gún an rialta sé, okay? Rud I mthóram a bhí go hiile gom lo mí ceart. Cohuirtha nuair atá ofigií bola bheith ba ceart go méoch siad afratha chun daoine a chur isteach an agus charman thuirtaí thairíthe. Okay, sean daoine. So, focail eile ar seo ná seanóirí, daoine chnág éiste is brala mé sin, nó daoine sco éiste is fearla mé sin. No just daoine éiste, no daoine críanna, tá sé sin go hálinn, cílíonn sé sin wise, so is bailach an jazz sin chun rá sean daoine, ach in ná rira ní terma iontacha, beidir úsáid é ceann orháin nó mar sin. Okay, so ceap, no, that's shit right away.
So céim fá go bhfuil seandíine ar Imeall na Sochaí. Well iwwer hain ní bhíon páistí ag gachtainna. Beidir tá lán daoine gan páistí, gan chlán. So céir a Harlíonn nuair atá siad sean, agus ní léon den ann, ní léon páistí nó gar páistí gan seach agus cuairte thuirtearthú. So cínta go sé sin uignach. Cumáile sin, tinnis, má tá duine tín tá sé Jackar dó boga, so tá aspa glúiseachta acu. Agus bíonn siad imealathe go sóisialta an sin mar bhfuil siad ábalta dullas teachtaí an bailí mar hampla. Choras iompar luchtach go háirithe faoin tua. Okay, so mar hampla cúpla bliain ó hin deirigh mé i gundé muo i Mhuilteacht agus bhí bus amháin gach lá. So nuair bhí mé ar me lá sir agus bhí mé gurí dul go béile nátha, fuair mé an bus amháin isteach ar an 9 clog ar maidin, agus bhí bus amháin a bháile ar a 6 clog. Okay? Now, de cheandaine is lá an fada é sin, agus beidir go sé róheachar dómh chun dul chun a bheith, you know, fuinneol den tám sin an lig, agus céir dhéon fadís den am sin an lig freisin, okay? So sin just sampla amháin, ach tá lán áitina ar nach bhfuil éon bus. So tá an duine sin rilí sánaí has sa bháile mar bhfuil car acu. Cumáile sin tá sé an bhrónach ach tá aspa cuasanachta sa látániuán. Níl sé mar an ggéine is a bhí sé 20 bliain ó hin nó 30 bliain ó hin. Aspa cuasanachta cíann si sin neighbourliness nó mar sin, okay? Tá gach duine ag obair an tamar fadanis ag gaiirú tá brolim tá gach duine an chanóthach agus ní thógan daoine an tam chun sopa agus leabhart lena cuasanna níos mó. Fiú mo cheach tá mé an seo le garmin i mo cheach an seo, níl mór an aithne agam ar mo cuasanna agus tá méid le bhí mé mo choí an seo ar fad bliana agus ní an nanam nach fiú ar ólas a gom agus tá gach duine mar seo mar sin is Jack san na stáit agus tá sé anbhrónach. So tá aspa skillna beidir ag daoine le technoliacht freisin agus tá go leor servicí bunithe ar lína mar hampla an bank na Héireann. Ní bhíonn siad sásta níos mó check más mála check a chur isteach i do cúntas, caiithí tú ag dhéanamh tríd an machine níl cead a got dulgadtí an cúntar. Na tá sé sin Jackar daoine de sean duna beidir má tá agla arthú rih an technoliacht ceapam go bhfuil sé Jackar orintanta, so níl sé sin go más, so beidir nach bhfuil an duine sin ábalta an banca úsáid mar sin. So aspa airgid freisin, in 2008 caile lán daoine gcuid pension sa cúlú eacnamaíochta. Tar éis a saoil a chahabh i gaibrú bhí sé uafásach agus ní chorm. A cáir sé, so níl an targad ag lán daoine chuna bheith ag dul amach nó íocas taxi inis. Agus beidir go bhfuil daoine agus tá a chlán imithe ar an mád bán, tá siad imithe ar imircha go tír eile le linn an cúlú eacnamaíochta idir in 2008 nó beidir san 1980. So tá a páistí agus a gar fáistí agus a chlán ar fád thar leir. Okay, so buggy me gotí an Dropbox inis tuair second one dom. Ná Jane seo dom. Tá brónarm. No, should be gearing text that echo. Okay, rock on to right again, show. Dog so scoop a second. Okay, so tá lán rudí an seo. So rísniú mé ábalta scríb an seo, okay? Okay, so úgnas agus an galadómh gan éon ago. Tá an galadómh an chomónta I measc seanóirí. Níos muoine muid ar go minic ach actually tá sé anna chomónta tuis go bhfuil úgnas a gcuoine. Tá sé Jackar daoine dulháit go háit, Jackar joban na bioga a dhéanamh mar hampla siúpadóireacht bidí íoc mar níl éon busanna agus tá taxithe costasach. Tá daoine fágíonna éonar do rééis sí fada, so mar hampla linstorm Emma ní raibh más ag go raibh sean duine ina gcónaí ina éonar an sin bhí seachtain fada a chu ag fánachtar duine chun seacht agus ceirú lo. Faoi láthair daoine atá ina gcónaí ina éonar a ddéirhin go siad scanrathe faoi láthair agus únach. Okay?
Bás gan chara, so beidir go bhain daoine bás in éine, agus bhí scéal uafásach san nuacht in gáhíle is séide gan gáhíle séide ceap mai greibh sin níos cuiide nó hin. Well, bhí burt strathga Aiste in maiile achlí, agus bhí siad beabhar ní raibh siad ábalta ag clúisteáil. Agus fór siad bás. Agus tuis go raibh siad ina gcónaí ina éonar agus níor tháinig aon duine chun cuairte thuirte orthú bhí sé think go raibh cúpla seachtain na gceist go dtí gur thug duine éigean faoi deara go raibh siad go raibh fáib. Now is féilimh smuoine bheith céir conas mar bhí an seach mar ealar sin. Na ní raibh éon dúnmharú nó mar sin, like bás ná dúrtha bhí an don bheirt acu, ach bhí sé an bhrónach gur thóg sé go fada sin go dtí gur thug duine éigean faoi deara go raibh siad ar uairí. Ok, cumáile sin níl seandaoine in an íochas leish, más rud gur chail siad a pension, beidir níl siad ná íochas leish nó cuaram sláinte, so mar hampla teach ultramis nó trealamh speisial, tá lán seandaoine caithí siad an stair bio aáil, nó caithí siad labba ospidéal aáil sa teach, agus tá sé sin an tá costasach. Beidir bhfuil daoine nach bhfuil in an teang go bháil a dhéanamh lena chlán agus go chuirdin thar leir. No lilin an coronavirus, mar níl siad an technoliaachta úsáid. Okay? Agus tá sé sin an Jackar, agus mar bhfuil duine in an dulasteach agus ceirú le faoi láthair, tá sé an uagnach. So níl daoine Aiste in an servicí tábhachtacha a úsáid, so mar hampla an bankin sin. Now, orintha tá droíte, nó níor tharla, Ibrinn Mwam in ospidéal de íní cnag Aiste, agus dúirt si go bhfuil rialcha i bhád níos déine i bhaim inis module seo. A cúpla bliain ó hin, bhí droíte in aig seandaoine idir Sochaí, tarlíonn sé bó Sochaí nó a deach tá bralam sin teach ultramis, bhí mé gairí tuairse chunis. No a deach ultramis, okay? Agus má chuann tú é sin is deach joí tú an tanam. Agus más rud é nach bhfuil ballchlin a duine ionchláin chun trid ar son an duine sin, buíocht atá an ri mí úsáid abuse atá an. Agus faoi láthair leis an coronavirus, dearhan go sé just có scanrathe, like scanrúil daoine, agus like duine mátá siad an éimilethe, mar bhfuil aon duine sa chláán acu, mar bhfuil siad ábal sa gléocha chur daoine sa chláán, agus má ceapan siad go siad tíon conas atá siad chun dul agus tástála á. So briseach sé de chrí. Ok, so na réiteach I mthorm se freisin gan é go tá servicí iompar níos fear ag tástá go háirtha faoin tú. Okay, no taxi ha beidir sé an asca daoine níos sinne ná seachtó níontíos nó mar sin. Nu tá cuasannacht níos fear. Okay, tá sé díogus ar an ilig seáil isteach lena gcósanna cnag Aiste. Sin rud really a daola mise agus mé chur an chur láthair seo le chéile. Cartí leiist a thuirtreis de gach den Aiste, so actually le linn an cúlú eacnamíocht de gear an rialta sé sin, ach deithní ó hin bhí carta leiist sé an asca ag gach den nuair a bhí siad ag fáil an fin sin, so tóga sin arás. Sucríthe níos fear a chur fáil, maidir le costa sí hihí ultramis, so a rís tá taithí pásan agam le seo le cúpla mí a nuas, le mé iadó agus ní joke é seo, tá siad costasach. Agus más ru é chail mé iadó a fin sin le linn an cúlú eacnamíochta nó a lán anna chuidte, agus tá rud ar bhanam a marga chochram de fair deal, ach in ábhíar níl sé féráta ar churbe. So caithí siad rud ag gna dhéanamh faoi sin. Níos mó rang an a riomhreachta a chur fá sé an asca de cheandaoine, so bíonn siad ar fá, but beidir níos mó go bhfuil daoine faoin tú a nach bhfuil ábalta dulas teach go dtí an baile beidir chun freastal ar na rangana. So beidir is féidir le teagascóir teach amach go dtí an teach. Beidir níos mó airgid inistú is surbí siad de cheanóirí, so mar hampla busanna, béilí ar ruthí sin Meals on Wheels nó mar sin. Agus surbí si cóirleachta na cílíonn si sin a counselling service, so mátá daoine uagnach a chur fá daoine sco Aiste I ngach baile sa tír, agus I mthóram becheart go meachta sin sé an asca. Ok, daoine dí ostaithe, tá man beagnach faoi críochnathe buí sa tí dearhan go sibh
ag airí tí tuirseach de amach buin am se. So, sin daoine gan fust, níl lán ri termíile an grúpa seo. Daoine díhhéine cíonn se sin nach bhfuil éon rud le déanamh acu nó daoine gan ostíocht, okay? Tá mé ábalta dulrá sin seo. Okay. So, daoine dí ostithe cúisna, well, an rud suas go seachtain ó hin, bhé na grá scuilhfuil an daoine an na buist le linn an chúlú eicmíochta, ach an rud is mó faoi láthair ná é seo, okay? So, tá is a bhain leúpla le seachtain na nús gur chail a lán daoine a buist. No cailfí níos mó daoine a buist caithí mé a bheith macánta faoi sin, tá sé scanriúil ach baimmuid cear glóir. Agus cá sé sin margheall ar an éileamh flip an talamh iní bhrín. Okay, an talamh laidithe, okay, cíann sé sin reduced demand ar thurhí okay, lena coronavirus. Now, virus coronavirus, tá mé actually Tom taréis ahrú agus tá méid dul leis an coronavirus a seo amach mar ceapan go just tá an structúr agus an gramadach tá sé níos fear. Okay? So go háir has sa tionscail turasúachta agus tuigim muid ón aiste seo ón aiste sin gur bin an tionscail ismó an airan, okay? Agus a ggólachtaí beaga. So smuoinnig daoine an óstán, tá óstán dúnta, daoine a gaibriúar eitleán, níl ceadig daoine taiste, bíalan a freisin. Aonsa servisi, okay? So sin na daoine atá ag poling go mór faoi láthair mar níl turasóirí ag teach go héireann. Sure dúnú McDonald's aniu fiú. Shocking. Agus cumáile sin dúnú a lán cólachtaí le linn an ordú díon chlásála. Nó cí an tórdú díon chlásála sin de lockdown, okay? So lán bíalana. A lán bíalan, tá brólam legalra. A lán tihí tabarne. A lán siopi tá cuasan agam an seo I le garmin agus cail si a post is siopa mar níl an targad acu íocastí. So tá a lán rudí ag dúna písa ar písa agus má tá full ordú dín glasála ní bhaid aon rud ag os go siopi agus mar sin de freisin, okay? Okay, so tá daoine faoi bhrú. Okay, na 5 an bhain lei seo, tá siad faoi bhrú bilí íoch, okay? Gan income, gan éon fá ag teachtasteach. Tá búséad an rialtas faoi bhrú. Okay, búséad an budget of an rialtas is faoi bhrú. Mar tá níos mó daoine ag éileamh leas sosiálta, okay? So ag éileamh leas sosiálta claiming welfare, okay? Now, tá héit an sin mar ag éileamh is teach sa tuisio ginneach actually ag éileamh leasa tá brónam sosiálta, okay? But níl éon héit sé gná. Okay, so just be curmach sin an lasa sosiálta ag éileamh an lasa sosiálta ifig an lasa sosiálta agus mar sin, okay? So tá daoine ag caile a loisín, beidir ag caile teach na orasán. Na tá rialacha is teach an seo, agus beidir gur féidirlinn caint faoi sin sna réiteig. Ní arna mé mór an taide mar dúirt mé mar thug sé 2 óra é seo chuir le chéile agus bhí sin scínar. Buin am sin. So ach tá rialacha chutha I bhaim, tá rent-free. So beidir spéad leat é sin a bheitcinn suas dearhan go sé I terma.caí nó ar folklore.caí. Agus tá 3V ceapam séir ó mórgáistí chomá. An rud a dhéon hin or a dhéar hin faoi láthair ná nach bhfuil sé sin fada glóir. Okay, agus go níos mó ná 3V ag tasá ó chuoine sin just mahorm, okay? Is smuoine bheith. Okay, tá daoine díhhéin ní léon rud le déanamh ag daoine, tá ladrán an tuige mí de le an ladrán in isis. You know, is brala ag múna sibh le linn an lé agus ag séanamh PowerPoints cos ní léon rud le déanamh agam. So, you know, tá si sin ladránach agus níl si sin go má. Agus margheall ar an ladrán an sin tarlíonn sé seo rátaí an dúlagar nó an galar dómh. So, mothram ná go mbeidh sé sin ag dul suas go mór. Okay, le cúpla míle teacht. Rud orintanta, na níor hála sé seo fó ach orintanta tarlíonn sé nuair atá cúdú eicnamíochta nó nuair atá daoine díosaíochta, téann na rátaí carúlaachta crime rates, téann siad suas mar bíonn ar daoine rudí a gcuid. Agus seans connig go mór é in gábíle sa hocht nó tá an coronavirus an gacáil, sa níle is a go man darla sé seo a ríist.
ach daoine ag dul ar an mád bán nó ag dul ar imircha chun postaáil an tír eile agus fágann siad ara. So, Raitig wat a gála cólachtaí a bhela chuig an tír, so caiithí an rialtas ba ar dul agus fógraíocht a dhéanamh ar éire mar áit chun seacht agus de cholacht a bhoniu mar ba puist, be níos mó puist nua ag tasáhain i gan sé bhí gan éon go. Now, Geontais, Cilíonn Geontais grants, okay? So Geontais the gno hálachtaí nua thionscanta sin startup businesses, okay? So cólachtaí beaga, agus cólachtaí nua chun ceiriú le daoine a bheith arás ar agus a ríist, okay? Beidir Geontais Gordini atá géirí fila ar an éideachas Beidir agus pus nua aá Geontais a thuairt dómh, tálaí ollscoile a laidú. Okay, so go mbeidh daoine ábalta íochas tálaí ollscoile, tá siad anchostasach faoi láthair. Tá tiismóirí faoi bhrú le mórgáiste le gach rud atá ag tuirlíonn faoi láthair. Beidir go chail tiismóir amháin a post nó mar sin, tóir break dómh, tóir sus dómh agus leideach na tálaí ollscoile. Okay, ceabhar a thuairt daoine atá Imeall, seo ná tá an autocorrect seo i chuirteach a deach a chaile, okay? So ceabhar a thuairt in na daoine sin, so marúirt méid tá an rial sin faoi tríbhí ach dearhann beidir níos mó ná sin a dhéanamh agus mátá sé really serious, okay? An dáire tartháil a thuairt dómh, so tartháil Cilíonn sé sin a béileit, okay? Agus másar ag go raibh an rialtas sásta é dhéanamh de na bank i 2000 is a thucht. Mátá duine really idir blód inis nó i bonk, cén fánach féidir le tartháil á. Másar ag gur chail siad a bust mar ar an corón víras. Sin má thóir mar aonas ach tá méid radical faoin na rudí seo. Okay, so fiachtas fógraíochta idirnáisiúnta, okay? Fiachtas fógraíochta sin an advertising campaign, okay? Chun tuairisóirí ar bhela go haireann, mar rís sin an tionscadá is tábhachtaí atá againn in aireann, má hagann na tuairisóirí rás ba a bhd níos mó puist. Okay, an cean dearnach, okay? Mionlig etnica. So sin Beidir daoine le difriúil ar a crackan nó Beidir religún difriúil nó mar sin, okay? So, Mionlig etnica, tá sin anna cosú leis an méile ethnic minorities. Mionlig cinúla sin race minorities. Bhí mé chun rá racist níl. Minorities of race nó mar sin. Ach tagann sibh céir atá mé chuin faoi an sin. Racial, sin an focail racial, tá brónam níl má féile cumáile mo gcuilge. Okay, in Imircig, Beidir sin, like, nílas go muis an féile, agus fiú cumáile sin, níl gach duine atá sa grúpa seo, níor tháinig siad ó tír eile, so níl mai cínte faoin gan sin. An pobl gurm sin go tradiisiúnta an pobl dómh, okay, daoine dómha, ach as gcuilge níl clúdá laid a gom cén fág níosáid muid an focail gurm, ach déanam muid é, nó beidir an pobl áiseach, ach aon duine is smaoiníonn tú ar go bra. Okay, so na cúisina go bhfuil na daoine seo ar Imeall na Sochaí, agus darúil in aireann dog daoine an tír seo, seachas a bhallart, okay, instead of the opposite. So dog daoine ara níor tháinig siad is seach. Níl sé cosú le America áitetá le an melting pot an sin. Níor tháinig aine go haireann, mar bhí mar bio bocht, ní raibh aon duine géirí teacht an seo. So ní raibh eicnamíocht an tír ro iontach, so níor tháinig daoine an seo. Richiid, as an áit seo. Okay, ach tá an scéal tar éis athrú agus tá siad tar éis athrú go hana tapi. Okay, agus sin Beidir rud amháin a dearhann. It's luas an athratha, nó the speed of change. Nar chairig lena lántíine. Mar in our rira, with Tom Widna ag athrú go mór in aireann. Ach bhí mar an tradiisiúnta le fada, so tharla si go hán tapi. So tá daoine tridiration aige sin. Ach dahraigh sé go tapi le Daoine dú sin globalisation, méadú an Aontas Eorpach san ar oscliú an Aontas Eorpach, I think 2004 sa bhí sé nuair oscliú an bhí 10 dír nua san Aontas Eorpach. Tá sí suaréis oscail de ríiste sin, so bhí an lán i bhd níos mó daoine le séirtá seo ag teachtasteach go haireann.
agus cumála sin tá taistú séir tá si géad etlán I bhd ní séir inis ná mar a bhíoh siad sna 1960, so bhí an target ag daoine chun seachtain seo. Gan éana go tá fáib le hanolalas, cineachas agus aspa idirchas freisin agus níl aon dó as. Fecha mud cineachas na man cumarsáide, like tá focail amháin agóir é sin. Okay, agus fecamid é sin an tá mar fad, ní ceiríonn se sin le daoine, tá daoine amachán é sin leis an trumpadúir agus ceapan tá an ceart agat, ach tá siad ábalta é eáil ar an na man cumarsáide, ní ceiríonn se sin. Agus cumála sin bacteanga, más ru é nachfuil duine ábalta an teanga leiris, más ru é nachfuil éon béirle acu, ba sé an deachar dómh cuairde dhéanamh sa Sochaí agus bheith ag déanamh teanghála le daoine. Ok, so na fáibanna atá agann, tá cníochas agann air. Ní féidirlinn dul as, níl sé có donna le mearchá ach ní rud é nach bhfuil sé anseo ach irid, ok? Agus níl sé róheachar, ní dearhan bhfuil sé róheachar samplaí a thuirt á sin ar cuairdeach Google, ok? Maslí ó bhéal, okay, cílíonn sé sin racial slurs really atá I gceist, okay? Ionsaithe orintha tá sé physicial, sa si an bhfuil aon rud sna man faoi sin. Duna mionnig etnacha, tá siad sceblathe tá agla orthú, agus tá siad imimethe, níl aon cuairde acu, beidir. Tá mí hiiscintí, creideann daoine rudaí mí cearta, mar hampla go mbeidh aspa fostaíochta aspa post de dhaoine éannacha. Now, I'd say mar dheallar an coronavirus go gluis for daoine ag caint faoi seo a rís agus ag rá go bhfuil post ag tastáil níos mó ná riomh de dhaoine éannacha agus go mbeidh sin argóint in áig mionach etnach. So, ach níl sé fear. Okay, sin an rud is tábhachtaí. Daoine nach bhfuil in an serviceí bonúsacha a chruicint beidir tá sé sin áú a chruicint is ar éí an sin. So mar hampla cuam sláinte, éidechas mar ní higann siad an teanga. So is cuimhnam nuair bhí mé ar óscoil, bhí an daoine ón bólann tar éis teach go héireann agus rinne mé cursa bhí modúil amháin ar tíreolaíocht na sláinte. Agus bhí mai caint buí sin, agus bhí láintíine ón bólann agus beidir tháinig siad an seach, ní raibh siad an caint as béirle. So nuair bhí siad ag dogtaí an doctor generálta, idir bhíorthú a páistí a thógáil chun cinálíonn athra síanamh idir an doctor ach tá sé sin an príváideach na rudaí sin, so obviously ní bheadh sé sin iontach. Bhí 5 beidir le parent-teacher meetings, más ruair é nóir hiag Dina níle is go could be aon dana, it's just ag an am sin bhí muintir na polna tar éis seacht an seo, agus ní raibh an teanga ag cuid acu ach 5 a bhí insi ar dús. Okay, so na réiteach in ábhíar am, okay, is má an scéalaíonn aimsir, agus creideam fada ás an muintir na hÉireann agus fada hagan páistí in inbed na bheitá siad ag fásan níos le cuairde ó cultúr eile rud atá nádortha inniu, okay, an sin fás bhí an cóba. Okay, just ní raibh an taithí sin, I guess, ag an glúin roam, ní raibh sé really ag mo glún nach an éad, not go dtí an puinte tá sé inis. So caithfan muid le ham lacuna dé ba níos mó tuiscile ag daoine. Rang an teanga agus séir in aisce, okay? Because más rud é nach bhfuil duine in an béirle a leabhar, tá seans an bhád nach bhfuil siad ná posta áil, okay? So caithfú muid na rangna sin agus an tiideachas sin a chuirt daoine séir in aisce. Ahrathe don curriculum. So ríist ahrathe don curriculum a céir faoi litríocht ó cultúir éagsúla a clúdach agus a thógáil isteach. Okay, so tá muid ag féilim faoi cultúir difriúil an cultúir éannacha. Agus sin an rud fiú tá scéalta a scoilga bunithe thar lár agus ní hiag an céim bána féidirlinn staidirí a bheith sin seach is díis rénos. Agus cumála sin pinos níos déine rialcha agus pinos is an rud is mó níos déine le haid cníochas leis na Gordaí. Okay, so sin é tá súla gom go sé sin cearclúir tá is gom greibh sé sin fada ach fecha muid chuna sa éiríonn libh lei sin
Níl méid an éire armh an Aiste a léomh gur a dhéanamh go fáil déanaméis sin probably an muireach mátá géhann fósta tuairteach ag cúpla duine ach más féidir le bhecantar seo aniu ba mé ansáasta.